Hola amigos, ¿cómo están? Bienvenidos de nuevo a mi sección, El universo de la discapacidad. Hoy les voy a hablar del bruxismo que sufren las personas con discapacidad intelectual. El bruxismo es un problema muy común que es el rechinar de los dientes y apretar los dientes, especialmente durante la noche, y está relacionado con el estrés, la ansiedad, problemas de sueño y también está relacionado con cierto tipo de discapacidad intelectual. En las personas con discapacidad intelectual es más frecuente el bruxismo porque están estresadas, nerviosas o tienen problemas de sueño. Las personas con discapacidad intelectual necesitan estar en lugares tranquilos donde no se sientan estresados o nerviosos. Ahora les voy a platicar lo que me está pasando a mí con el bruxismo, siendo una persona con discapacidad intelectual. En esta ocasión les vengo a platicar lo que está pasando con mis dientes. En días pasados mi mamá me llevó a consulta con la dentista y al revisar mis dientes nos dijo que yo tengo un severo bruxismo y que tengo mis dientes chiquitos y que yo soy una persona muy nerviosa y que estoy en constante estrés. Ahora les voy a platicar qué es lo que me estresa. Me estresa que me contradigan, que me griten, que me regañen sin motivo. Me estresa y me molesta que agarren mis juguetes de colección, que agarren mis cosas. Eso me molesta mucho. También me estresa y me molesta que pongan cosas en mi cuarto como maletas y que las dejen ahí por mucho tiempo. Y también me estresa estar con mucha gente. Cuando yo estoy estresado o muy nervioso es porque no salen los planes como ya los teníamos planeados. Por ejemplo, que a veces salgo con mi tía y mi tío que me dicen, vamos a ir a tal lugar y nos vamos a venir el domingo. Y yo pues en mi mente pues yo ya sé que nos vamos a venir el domingo y de repente me estresa que me cambien el día. No, pues ahora nos vamos a regresar hasta el miércoles. Eso me pone estresado, muy nervioso y me he enojado por eso, porque no me gusta que me cambien los planes.
y por ese severo bruxismo tengo mis dientes chiquitos y tengo también un diente muerto. En ese diente se me hizo una endodoncia para que no se desgastara más y se me puso una placa de resina, ¿sí? Para proteger mi diente, y también se me mandó a hacer una guarda para los dientes de abajo y lo tengo que usar día y noche para que no esté por lo nervioso que soy y lo estresado que soy, no estén rechinando mis dientes y no se me desgasten más y los pueda perder. Cuando me estaban haciendo la endodoncia me pusieron anestesia porque tenían que abrir el diente muerto, pero cuando me tocaron el nervio por adentro del diente muerto, me dolió bastante que ahí me tuvieron que poner anestesia inyectada y me dolió un rato y ya después ya no. Me, me tenían que quitar ese nervio para poder taparme el diente muerto y poder ponerme la placa de resina. Como les dije, yo como persona con discapacidad intelectual soy una persona muy nerviosa y me estreso. Cuando estoy estresado y nervioso me ha dolido mi cabeza y pues siendo tan joven ya tengo los dientes chiquititos por el desgaste que han sufrido mi dentadura. Y el guarda me lo van a estar cambiando cada 6 meses y voy a tener que vivir de por vida con ese guarda para que no se me desgasten mis dientes y no pueda perder mi dentadura. A ustedes como persona con discapacidad intelectual, cuéntenme, ¿no les ha pasado este tipo de problemas como me ha pasado a mí con mi dentadura? ¿Se han puesto nerviosos? ¿Son personas que viven estresadas? Déjenme en los comentarios si son personas nerviosas o si les ha pasado lo mismo que me ha pasado a mí con mi dentadura. Apóyenme suscribiéndose a mi canal de YouTube, Las Aventuras de Rodríguez. Denle manita arriba y compartan este video con algún familiar o conocido que tenga alguna discapacidad intelectual. Nos vemos en la próxima.